zadumany, ledwie zrobił kroków w parę, gdy mu coś drogę zaszło. Spojrzał, widzi Marę, całą w bieliźnie, długą, wysmukłą i cienką. Suwała się ku niemu z wyciągniętą ręką, od której odbijał się drżący blask miesięczny. Przystąpiwszy cicho, jęknęła: niewdzięczny, szukałeś wzroku mego, teraz go unikasz? Szukałeś rozmów ze mną, dziś uszy zamykasz, jakby w słowach, we wzroku mym była trucizna. Dobrze mi tak, wiedziałam, kto jesteś. Mężczyzna! Nie znając kokieterii, nie chciałam cię wręczyć. Uszczęśliwiłam. Takżeś umiał mnie zawdzięczyć? Limeno! Dalbóg, nie twarde mam serce, ani ciebie unikam przez wzgardy. Ale uważ no sama, wszak nas widzą. Śledzą. Czyż można tak otwarcie? Cóż ludzie powiedzą? Wszak to nieprzyzwoicie. To dalbóg jest grzechem. Grzechem, odpowiedziała mu z gorzkim uśmiechem. Niewiniątko, baranek. Ja, będąc kobietą, jeśli z miłości nie dbam, choćby mnie odkryto, choćby mnie osłabiono. A ty, mężczyzna? Cóż szkodzi z was któremu, chociaż się i przyzna, że ma romans z 10 razem kochankami? Mów prawdę. Chcesz mnie rzucić? Zalała się łzami. Telimeno. Cóż by świat mówił o człowieku, rzekł Tadeusz, który by teraz, w moim wieku, zdrów, żył na wsi, kochał się, kiedy tylu młodzi, tylu żonatych od żon, od dzieci uchodzi za granicę, pod znaki narodowe bierze. Choćbym chciał zostać, czy to ode mnie zależy? Ja, rzekła Telimena, nie chcę ci zagradzać drogi do sławy, szczęściu twojemu przeszkadzać. Jesteś mężczyzną. Znajdziesz kochankę godniejszą serca twojego. Znajdziesz bogatszą, piękniejszą. Tylko dla mej pociechy niech wiem przed rozstaniem, że twoja skłonność była prawdziwym kochaniem. Że to nie był żart tylko, nie rozpusta płocha, lecz miłość. Niech wiem, że mnie mój Tadeusz kocha. Niech słowo kocham jeszcze raz z ust twych usłyszę. Niech je w sercu wyryje i w myśli zapisze. Przebaczę łacniej, chociaż przestaniesz mnie kochać, pomnąc, jakeś mnie kochał. I zaczęła szlochać. Telimeno, Bogdan mnie jasny piorun lubił, jeśli nieprawda, że cię bardzo lubił. Czy kochał? Krótkie z sobą spędziliśmy chwile, ale one mnie przeszły tak słodko, tak mile, że będą długo. Zawsze myśli przytomne. I dalbóg, że nigdy ciebie nie zapomnę. Telimena skoczywszy, padła mu na szyję. Tego mi się spodziewała! Kochasz mnie, więc żyję. Bo dzisiaj miałam dni me własną ręką skrócić. Gdy mnie kochasz, mój drogi, czy możesz mnie rzucić? Tobie oddałam serce, oddam ci majątek. Pójdę za tobą wszędzie. Każdy świata kątek będzie mnie z tobą miły. Z najdzikszej pustyni miłość bierze mi, ogród rozkoszy uczyni. Tadeusz, wydarłszy się z objęcia przemocą, jak to? Rzekł. Czyś z rozumu obrana? Gdzie? Po co? Jechać za mną?
Ja, będąc sam prostym żołnierzem, uczyć czy markietankę? To my się pobierzem, rzekła mu Telimena. Nie, nigdy! Zawołała Tadeusz. Ja żenić się? Nie mam teraz zgoła zamiaru, nie kochać się! Fraszki, dajmy pokój. Proszę cię, moja droga, rozmyśl się. Spokój, ja jestem tobie wdzięczem. Ale niepodobna żenić się! Kochajmy się, ale tak z osobna. Rzekł, nasuwał kapelusz, odwracał się bokiem, chcąc iść. Lecz go wstrzymała Telimena okiem i twarzą, jak meduzy głową. Musiał zostać mimowolnie. Poglądał z trwogą na jej postać. Stała blada, bez ruchu, bez tchu i bez życia. Aż wyciągając rękę, jak miecz do przebicia, z palcem zmierzonym prosto w Tadeusza oczy, tego chciałam! Krzyknęła. Ha! Język smoczy. Serce jaszczurcze. To nic, żem tobą zajęta, zgardziła asesora. Hrabie i rejenta. Żeś mnie uwiódł i teraz porzucasz sierotę, to nic! Jesteś mężczyzną, znam waszą niecnotę. Słuchałam, pode drzwiami stryja. Więc to dziecko? Zosia wpadła ci w oko i na nią zdradziecko dybiesz? Zaledwie się jedną nieszczęsną oszukał, a jużeś pod jej bokiem nowych ofiar szukał? Twe sztuki już nie zwiodą innych, jak mnie zwiodły. Precz! Gardzę tobą! Jesteś kłamca! Człowiek podły! Na obelgę śmiertelną dla uszu szlachcica, i której żaden nigdy nie słyszał soplica, zadrżał Tadeusz. Twarz mu pobladła jak trupia, tupnąwszy nogą, usta przyciąwszy, rzekł